kijo calon mintuo. Namuh bani bana deng kaladang bata nam lado asa dapet denai mamandang labia baras orang nampunyo de ulah kelok bakelok tak tumbuh di simpang tigo de ulah kecok mangijok tak kijok calon mintuo. Dikijo nyoden ay dikijo nyoden adenda namu ahdo dikijo nyojo baru. De ulah kelok bakelok tak tumbuh di simpang tigo de ulah kekijok manggijok tak kijok calon mintuo koh denai bata nampadi kuruang iti dalam kandang namuah bana denai pai udah di dalam tangan urang dikijok nyoden ay dikijok nyoden adenda namuah do dikijo nyojo baru. Namu abang bana den kaladang bata nam lado asa dapet denai mamandang labia baras orang nan punyo. De ulah ke